Tu equipo necesita reparación, realizamos diagnóstico gratuito. Recogemos y entregamos en tu domicilio sin llamadas y sin desplazamientos. Te enviamos el presupuesto antes de reparar y solo seguimos adelante si tú lo apruebas. Kelatos Informática, calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. Para comenzar, asegúrate de tener a mano las herramientas necesarias. Necesitarás un destornillador Torx T8, un destornillador Phillips, pinzas de precisión, un cepillo de cerdas suaves y un paño de microfibra. También es recomendable tener aire comprimido para eliminar el polvo de áreas difíciles de alcanzar. Primero, desconecta la PS4 Pro de la corriente y retira todos los cables. Coloca la consola sobre una superficie plana y limpia. Utiliza el destornillador Torx T8 para quitar los tornillos de la tapa superior. Recuerda que estos tornillos son de tipo estrella, así que asegúrate de aplicar una presión firme pero controlada para evitar dañar la cabeza del tornillo. Una vez que hayas retirado los tornillos, levanta la tapa con cuidado. Aquí es donde verás el interior de la consola. Es normal que encuentres acumulación de polvo, especialmente en los ventiladores y disipadores de calor. Utiliza el aire comprimido para soplar el polvo acumulado. Mantén la lata en posición vertical y a una distancia de unos 15 centímetros para evitar la condensación. Si el polvo está muy adherido, puedes usar el cepillo de cerdas suaves para ayudar a despegarlo. Asegúrate de no aplicar demasiada fuerza, ya que podrías dañar los componentes internos. Recuerda que la limpieza interna es crucial para el rendimiento de tu PS4 Pro, ya que el sobrecalentamiento puede causar fallos en el sistema. Ahora, revisa los ventiladores. Si notas que están muy sucios, puedes retirarlos con el destornillador Phillips. Toma nota de cómo están conectados para poder reinstalarlos correctamente. Limpia las aspas del ventilador con el paño de microfibra y asegúrate de que no haya obstrucciones en las rejillas de ventilación. Al volver a montar la consola, asegúrate de que todos los tornillos estén bien ajustados, pero no los aprietes en exceso. Un exceso de fuerza puede dañar las roscas. Si no te sientes seguro realizando este proceso, recuerda que ofrecemos un diagnóstico profesional sin compromiso. Puedes contactarnos y te ayudaremos a mantener tu PS4 Pro en óptimas condiciones. Antes de cerrar la tapa, revisa que no haya herramientas o piezas sueltas dentro de la consola. Una vez que estés seguro, coloca la tapa de nuevo y atornilla con el destornillador Torx T8. Asegúrate de que todos los tornillos estén bien colocados para evitar ruidos o vibraciones durante el uso. Finalmente, conecta de nuevo todos los cables y enciende la consola. Escucha atentamente si hay ruidos inusuales. Si todo suena bien, felicitaciones. Has realizado una limpieza interna exitosa. Si en algún momento sientes que esto es muy complejo, recuerda que ofrecemos recogida y entrega en tu domicilio, así como un presupuesto antes de reparar. Sin llamadas, sin desplazamientos, solo un servicio cómodo y profesional para ti. Mantener tu PS4 Pro limpia no solo mejora su rendimiento, sino que también prolonga su vida útil. Así que no olvides realizar este mantenimiento cada cierto tiempo para disfrutar de tus juegos sin preocupaciones. ¿Tu equipo necesita reparación? Realizamos diagnóstico gratuito. Recogemos y entregamos en tu domicilio, sin llamadas y sin desplazamientos. Te enviamos el presupuesto antes de reparar y solo seguimos adelante si tú lo apruebas. Kelatos Informática, calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción.